Maasuz operaţiyanın süresindä Millet inspektoratın zaametçileri getirerlär insannarın akıllarına, ani yol kurallarını lääzım bakmaa, atent olmaa svetoforda, geçmemää yolu, neredä yok maasuz nışannar, araba kullanıcılarına gezmäk rejimini hem kolvermää insannarı geçärkän yolu. Neçinki diil hepsi onnar bakêrlar bu kuralları, söleyip, ani yolu geçmäk nışannarı bulunêrlar pek uzakta. Нарисуйте пешеходный переход. Resimneyin nışannarı da bän kanuna karşı gitmeyecäm. Нарушают из-за вас. Я вообще не местная, если честно, поэтому я ничего не нарушаю особо. Bütün yaşamamı ölä geçerim. Hepsi ölä geçer, bän dä ölä geçerim. Bän diilim buralı. Потому что все переходят там дорогу, поэтому я перешла. Bu oluşların baş neeti haberlemää insannarı, ki gidärkän yol kurallarına karşı, onnar var nicä getirsinnär kötülük diil sade kendisinä, ama yakında bulunan insannara da. Araba kullanıcıları da lääzım olsunnar taa atent yolda, ki yannışlıklar için koyulêr cezalar, haberledi Yug bakanın ofiţeri İvan Jeçkov. За такие нарушения пешеходу, то, что он прошёл дорогу в неположенном месте, грозит штраф. Bölä kanuna karşı gitmeklär için yayan gezän insana koyulêr ceza sayıda 600 leyadın, araba kullanıcılarına da 1500 leyadın hem koyulêr dört ceza puanı. Так что, водители, пешеходы, будьте внимательны, не подвергайте свою жизнь опасности, так как в городе существуют пешеходные дорожки, на которых нужно по ним ходить. Это что касается пешеходов. А водители, будьте внимательнее, предоставляйте преимущество, потому что жизнь на сегодняшний день самое дорогое, что есть. Millet poliţiya inspektoratın haberlerinä görä, bu yılın dokuz ayın içindä devletin üülen tarafında oldu 177 yol razgelmesi, angılarında öldü 25 kişi, yaralandı 192. Bu vakıdın içindä yayan gezennerin beterinä oldu 19 yol razgelmesi, neredä öldü bir kişi, 18 dä yaralandı. Kanuna karşı gidennerä koyuldular cezalar hem 265 protokol yazıldı. Zinaida Kanţer, Elena Radkoglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazak, GRT Haberlär.